Être juste n'est pas prétendre savoir ce qui est juste. Être juste est penser qu'il y a encore plus juste à trouver ou à comprendre. Être juste est penser que la justice est encore à faire, qu'elle peut encore demander plus, qu'elle peut encore aller plus loin. Être juste est donner à chacun ce que l'on ignore lui devoir. Et si la justice disparaît, ces choses sans valeur que le fait que des hommes vivent sur la terre. Devant la porte de la loi se dresse un gardien. Tu te présentes et demandes à entrer dans la loi, mais le gardien refuse de t'accorder l'entrée. Tu demandes si tu pourras entrer plus tard. Le gardien, devant la porte ouverte, comme toujours, te refuse pour l'instant, mais tu te baisses pour regarder à l'intérieur. Le gardien t'avertit que d'autres gardiens, plus puissants que lui, t'attendent. Interdit, tu t'interroges. La loi ne doit-elle pas être accessible à tous et toujours ? Tu observes le gardien, son manteau, son nez pointu, sa barbe longue et maigre et noire. Tu en arrives à préférer attendre qu'on t'accorde la permission d'entrer. Le gardien te fait asseoir près de la porte, à l'écart. Là, tu restes assis, des jours, des mois, des années. Tu fais de nombreuses tentatives auprès du gardien pour être admis à l'intérieur, en vain. Parfois, le gardien te fait subir de petits interrogatoires. Il te questionne sur beaucoup d'autres choses avec indifférence et finit toujours par te refuser l'entrée. Tu emploies tous les moyens afin de corrompre le gardien qui accepte tout, afin que tu sois bien persuadé de ne rien avoir omis. Des années et des années durant, tu observes le gardien. Tu en oublies les autres gardiens. Les premières années, tu maudis ta malchance, sans égard et à haute voix. Plus tard, te faisant vieux,
tu te bornes à grommeler entre tes dents. Puis, tu retombes en enfance. Enfin, ta vue faiblit. Tu ne sais plus s'il fait plus sombre autour de toi ou si tes yeux te trompent. Tu reconnais dans l'obscurité une glorieuse lueur qui jaillit éternellement de la porte de la loi. À présent, tu n'as plus longtemps à vivre avant ta mort. Toutes les expériences de tant d'années accumulées dans ta tête vont aboutir à une question. Ton corps est affaibli, ne pouvant plus te redresser, tu fais signe au gardien de la porte. Puis, tu l'interroges une dernière fois. Si chacun aspire à la loi, comment se fait-il que durant toutes ces années, personne autre que toi n'ait demandé à entrer? Mais si, nul autre que toi ne pouvait pénétrer, car cette entrée n'était faite que pour toi. Maintenant, tu es mourant. Le gardien ferme la porte et s'en va. Être juste n'est pas prétendre savoir ce qui est juste. Être juste est penser qu'il y a encore plus juste à trouver ou à comprendre. Être juste est penser que la justice est encore à faire, qu'elle peut encore demander plus, qu'elle peut encore aller plus loin. Être juste est donner à chacun ce que l'on ignore lui devoir. Et si la justice disparaît, c'est chose sans valeur que le fait que des hommes vivent sur la terre. Devant la porte de la loi se dresse un gardien. Tu te présentes et demandes à entrer dans la loi, mais le gardien refuse de t'accorder l'entrée. Tu demandes si tu pourras entrer plus tard. Le gardien, devant la porte ouverte, comme toujours, te refuse pour l'instant, mais
Tu te baisses pour regarder à l'intérieur. Le gardien t'avertit que d'autres gardiens, plus puissants que lui, t'attendent. Interdit, tu t'interroges. La loi ne doit-elle pas être accessible à tous et toujours ? Tu observes le gardien, son manteau, son nez pointu, sa barbe longue et maigre et noire. Tu en arrives à préférer attendre qu'on t'accorde la permission d'entrer. Le gardien te fait asseoir près de la porte, à l'écart. Là, tu restes assis, des jours, des mois, des années. Tu fais de nombreuses tentatives auprès du gardien pour être admis à l'intérieur, en vain. Parfois, le gardien te fait subir de petits interrogatoires. Il te questionne sur beaucoup d'autres choses avec indifférence et finit toujours par te refuser l'entrée. Tu emploies tous les moyens afin de corrompre le gardien qui accepte tout, afin que tu sois bien persuadé de ne rien avoir omis. Des années et des années durant, tu observes le gardien. Tu en oublies les autres gardiens. Les premières années, tu maudis ta malchance, sans égard et à haute voix. Plus tard, te faisant vieux, tu te bornes à grommeler entre tes dents. Puis, tu retombes en enfance. Enfin, ta vue faiblit. Tu ne sais plus s'il fait plus sombre autour de toi ou si tes yeux te trompent. Tu reconnais dans l'obscurité une glorieuse lueur qui jaillit éternellement de la porte de la loi. À présent, tu n'as plus longtemps à vivre avant ta mort. Toutes les expériences de tant d'années accumulées dans ta tête vont aboutir à une question. Ton corps est affaibli, ne pouvant plus te redresser, tu fais signe au gardien de la porte. Puis, tu l'interroges une dernière fois. Si chacun aspire à la loi, comment se fait-il que durant toutes ces années, personne autre que toi n'ait demandé à entrer ? Mais si, nul autre que toi ne pouvait pénétrer, car cette entrée n'était faite que pour toi. Maintenant, tu es mourant. Le gardien ferme la porte et s'en va.